إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلوات الله وسلامه عليه. أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، уггар хьалха сайга, тӀаккха шуьга весет ду, амар ду Делах кхерарца, Делах кхераре кхайкхарца. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала, Джалла шаънуху, бохург ду, массо а Делах тешаш хилла болчу нахе кхайкхам бина: шу Делах кхерийла, Цуьнах кхера хьакъ ма-дду, шу далнийла ма лойла, шу бусулба долуш бен. Вай сих-сихдала до иза Ибн МасӀуда, Дела реза хила цунна, аьлла хилла долу дешнаш: Делах хьакъ ма-дду кхоьруш хилла волу стаг, Далла муьтӀахь хир ву хьуна иза, цкъа а Ӏеса ца волуш, Дела хьехош хир ву иза, цкъа а виц ца веш. Далла шайна делла хилла долчу ниӀматан шукар деш хир ву иза, цкъа а и шукар ца деш ца Ӏаш, цкъа а цунна инкарло ца еш. Уггар хьалха иза Ибн МасӀуда аьллачарахь Далла муьтӀахь хилар, цкъа а Ӏеса ца вуьйлуш, Далла муьтӀахь хилларг ву Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, муьтӀахь хилларг. «من أطاع الرسول فقد أطاع الله», аьллан дера, Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, муьтӀахь хилларг Далла муьтӀахь хилларг санна, хӀунда аьлча Элчано бохург: «ولا ينطق عن الهوى», шегара бохуш хӀума дац цо, «إن هو إلا وحي يوحى», Дала шайна доссийнарг, Дала шега ала аьлларг, Дала шега дӀакхета аьлларг бен дӀакхетош дац цо. Элчанна муьтӀахь хилларг Далла муьтӀахь хилла санна ву. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «كلكم ستدخلون الجنة إلا من أبى», шу хӀораннаг ялсамане гӀур ву шуна, ца воьду аьлла юхаваьлларг воцург аьлла. «ومن يأبى يا رسول الله», юхавер верг мила ву те, ца воьду аьлла юхаваьлларг мила хир ву те аьлча, «من أطاعني دخل الجنة», шена муьтӀахь хилларг ялсамане гӀур ву шуна, «ومن عصاني فقد أبى», шена Ӏесаваьлларг, ша бохучу некъа тӀе дӀаваьлларг, «فقد أبى», ца воьду аьлла, ялсамане юхаваьлларг санна и хир ву шуна аьлла. ХӀай, Далла, оцу ваийтина хилла Элчанна муьтӀахь хилар, цкъа а муьтӀахь ца хуьлуш ца Ӏаш. ШолгӀа, Дела хьехавар, Дела цкъа а виц ца веш. Дала: «فاذكروني أذكركم», аьлла, аша со хьахавойла, ша шу хьахор ду шуна. Дела ма вай дицделла Ӏаш вац, «وما كان ربك نسيا», боху Дала, хьан Дела хӀума дицлуш вац хьуна аьлла. Далла вай дагадахкийта дезаш доцуш вай дуй, вай лелош дерг, вай лелор дерг, вай хӀун лелор ду, дерриг хӀума хууш ву Дела. Амма вайга хьа ду и Дела виц ца веш, и Дела хьехавар. Ткъа дехха аятехь: «والذاكرين الله كثيرا والذاكرات», аьлла аятехь, цхьа Дала шайна гечдар лур долуш, йоккха ял лур долуш багарбинчу нахе, нах багарбечу замангахьа, чеккхенгахьа аьлла Дала, иштта нах бу шуна, Дела дукха хьехош болу тегарий а, Дела дукха хьехош болу зударий а. А хӀоранна ша Дела мел дукха хьехо хуур ду-кх, ша шен дуьсташ шен болх. Ша фарз ламаз шен-шен хенахь мел до те? Ша иза фарз ламазе хьалхара суннаташ мел до те, юкъара ца долуьйтуш? Ша фарз ламаз чекхдаьлча тасбихь мел до те? БӀозза «لا إله إلا الله وحده لا شريك» ала аьлча, маца олу ша, мацуза олу ша дийнахь? Я Ӏуьйра ламаз дӀадаьлча, малх гӀатталца Дела Ӏуьйра ламаз дарчул тӀаьхьа деш хилла долу азкараш деша аьлла хилча, мел доьшу те ша? Я маьркӀажа ламаз тӀехь азкараш ша мел доьшу те? Ша Ӏуьйкъана хьалагӀаьттина ламазаш мел до те? Ша Къуръан мел доьшу те? Иштта, иштта вай хьажа доладелча, хуур ду-кх вайна, вай Дела мел хьахаво, вайна и мел дукха дагавогӀу. Иштта кхоалгӀа аьлла Ибн МасӀуда, Дала шайна делла хилла долу ниӀматан шукар деш хир ву шуна иза, цкъа а и ца деш ца Ӏаш. Вайна ма хаьара вайн: «وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها», аьлла-кх Дала, аша Дала шайна делла хилла долу ниӀматаш са ян доладелча, шу дагардан доладелча, шу дагарлур дацара шуна боху. Дагарлур доцуш долу ниӀматана шукар дара хӀетте а далур дацара. Вай Вайгахь дерг хӀун ду? Вайна Дала ниӀмат делли хаар, уггар коьрта болх иза ниӀматашкахь и ду-кх. Хьасанул Басри вара боху шен муьтӀаӀеламашца цхьа шуьнехь, цхьа яам юуш. Цхьа хӀинццалц юучул а жима беберза сел хир ю-кх церан яам. Вай хӀинца вай юучуьнга хьаьжча-м, готтар генахь хир ю церан даарш. ТӀаккха цхьа муьтӀаӀелам юххехула чекхволуш вара, тхоьца ваха яам яхьа, элира боху Хьасанул Басрис. Цо элира боху, ца юу ша, ша кхоьру, ألا أحسن الشكر عليه, ша беберза яам йиъча, иза яам шайна делла хила долу, ниӀмат делла хила долчу аса Далла кхоччуш хила долу шукр ца дан кхоьру ша аьлла. И аьлла дехьавелира и боху. Хьасанул Басрис элира боху, ما أحمق من هذا الكلام аьлла, цул корта боцуш, цул хьекъал доцуш, сонта доцуш къамел муьлха хир ду те? وهل يحسن الشكر على الماء البارد في الظمأ, цуьнан метте ша кхоччуш хила долу шукр до, шийла хила долчу хин, ша хьагвелча хилча дийнахь, ай, ша хьагвелча шен Дала шен делла хила долу шийла хинна, ша кхоччуш хила долу шукр до метте цуьнан аьлла. Ай, вайна тӀехь ду, вайгахь и ниӀмат дуй хаар. Масалан, со вистхуьлуш ву цхьа хьехам бан гӀерташ, суна хаа деза, хийла нах бу-кх вистхула агӀо йоцуш, я багахь мотт боцуш. ТӀаккха цаьрга хьаьжча, Дала суна дика делла-кх. Я шу къахьоьгуш хеташ, хьехаме ладугӀуш, тӀе ойла а яхийтина, цхьаверг наб кхетта Ӏаш ду-кх шу, а хийла нах бу, шега дӀадеш хила долу къамел хезаш боцуш, и лерга хезар доцуш. Хийла нах бу, хӀокху хьалаваьлла хьехам берг, кхин верг гуш воцуш, ай, и бӀаьрг са доцуш. Хийла стаг ву, хӀинца шу хевшина далахь а, ваха а луш боцуш. Я хийла стаг ву, вай хьала а гӀеттина ламаз дан доладелча, дӀахӀиттина ламаз далуш боцуш. Я вай хӀокху ламаз дина дӀадаха арадолучу хенахь, хийла нах бу, когаш бахалуш боцуш. Я вай дӀадахча, вай цӀахь чудаха хӀусам чугӀур долу вай, я хийла нах бу и хӀусам йоцуш. Я вай жимма мацделла хӀинца цхьа рузба дӀадалахьара, аса яам юур ю бохуш вай, я хийла нах бу, рузбане хьан бохуш меца болуш, дӀабахча даар доцуш. Я тахана доцуш, я сарахь хир доцуш. И хӀума дагардича, тӀаккха и вайна хаьа, вай я доккха ниӀматехь дуй хаа деза вайна. И ниӀмат дӀадаьлча бен хуур дац адамийн ша хийла лайна. Хийла нах бу вайна дуьнен чохь малхе кхоччуш доцуш. Дуьнен чуьра 1 миллиард стаг цӀена малханна агӀо йоцуш нах бу-кх вайн дуьнен чохь. Вай хӀокхуш дӀадоьдуш гумс ду, догуш дӀадоьдуш соьлжа ду, догахь орга ду, терк ду, кхидерг го баьккхина хиш юкъе вахьа а хевшина, вай ниӀматехь дуй ца хаьа вайна. Я дӀайийна сийнал цхьа тӀеялийта гӀерташ, цхьа къахьоьгуш, цхьа бух хиш дихкина хийла гӀум аренашкахь Ӏаш пачхьалкхаш ю-кх вай, вай цхьа хьоьгуш къа а доцуш, сийналш дитча, хӀуъу дӀайийча латта тӀехь тӀе йолуш меттигехь Ӏаш ду-кх вай. Я хийла нах бу вайна готтар йовха йолу меттигехь Ӏаш, 50 градус йовхонехь даа са а доцуш, я 60 градус шийлонгахь аравала йиш йоцуш. Ай, вай я йовхонгахь дац вай, я шийлонгахь дац вай, вай шайн хенахь Ӏа догӀу вайн, шайн хенахь бӀаьсте йогӀу вайн, буьйсий де а хийцалуш ду вайн, ах шарахь буьйсий, ах шарахь де долу меттигашкахь Ӏаш нах бу, амма и хӀума ойла йича бен вайна вай ниӀматехь дуй хуур ду, и ойла доладелча. ТӀаккха и ниӀматехь дуй хиъча, и Делера дуй хаар. Вай дина цхьа даккхий хьегна къа а доцуш, Дала вайна вайх йина йолу къинхетам, вайх бина болу къаьстина болу къинхетамехь дуй хаьча, Делера дуй хаар, и Далла хастам бан безаш ду вай. Далла хастам бан вай дукха мел бо вай Дела хьехочарах хир ду. Дела дукха мел хьехо вай, и Дела вуй хууш, тӀаккха и Далла мелла муьтӀахь хила гӀертачарах хир ду. ТӀаккха Далла вай муьтӀахь хила мел долу, вай Делах кхерачарах хир ду, тӀаккха вай хьалха рузбанехь ма-дийццара, Делах кхоьруш хила болчу нахана Дала кечйина долу дуьнен чохь а, эхарте а хӀуманга кхочур ду вай, Дала цига кхача дойла вай. Цхьа аят доьшур ду вай, сурат Ниса чохь 26-гӀа, цхьа аят бен дацахь а, чу чохь шорта маьӀна долуш. Тахана рузба хьовха, вай дийца мел дуьйцу шен шархь дан йиш йолуш, шен дахво йиш йолуш, шен маьӀна даха йиш йолуш аят ду-кх иза. Дала Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. Аша Далла Ӏибадат дойла боху Дала, Цуьнца накъост ца лоцуш. Уггар коьрта вайга Дала тӀедиллинарг Шена Ӏибадат дар, хӀунда аьлча Цо вай кхоьллина ду цхьамма, цхьана де гӀо даре, цхьана де дакъа лацаре хьашт вай йоцуш, Ша цхьамма кхоьллина ду вай, Цо даийтина ду вай Къуръан, Цо даийтина ду вай бусалба дин, цундела вай тӀехь ду иза Далла Ӏибадат дар, иза Ӏибадат дар балхашкахь Цуьнца накъост ца лацар а. Элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам, МуӀазига: «يا معاذ، أتدري ما حق الله على العباد وما حق العباد على الله», аьлла. ХӀей, МуӀаз, хьуна хаьий, нахана тӀехь хӀун хьакъ ду Делан хьокъехь, я Далла тӀехь хӀун хьакъ ду нехан хьокъехь аьлла. Суна ца хаьа, Далла, Делан элчанна хуур ду-кх, элира боху. Нахана тӀехь хьакъ ду, ай нах хьакъ бу, нах обязан бу боху ду-кх иза, гӀазкхийн меттан даьккхинчу хенахь, иза Далла Ӏибадат дан, Цуьнца накъост ца лоцуш. Дала тӀаккха Шена тӀелоцуш ду, нагахь санна и наха цӀена Ӏибадат деш, Цуьнца накъост ца лаьцча, «ألا يعذبهم», царна Ӏазап ца дар аьлла. МуӀаза элира боху: «ХӀей, Делан элча, ас нахага дӀакхетадай хӀара, хӀара санна хӀара кхаъ баккха йиш яц ма баккха, ай кхаъ баьккхича, иша паргӀатбовлан кхерам бу», аьлла, я вай Ӏибадат дарехь хьажим юхадовлан кхерам ду аьлла, амма МуӀаза и хьадис ша валли вайн дийцина. Ая, вайна тӀехь ду Далла Ӏибадат дар, накъост ца лоцуш. «وبالوالدين إحسانا», боху Дала, шуна иштта тӀехь ду шайн дайшца-наношца дика хила. Далла Ӏибадат дар, Делан Ӏибадат дар цхьаъ вар бохуш, аятан дукхахьолехь юххе ду, шайн дайшца-наношца дика хила бохуш. ХӀораммо самагӀо вацара аьлча, дер дара-кх вай, шайн дайшца-наношца шу гӀо ма хилалаш аьлча. ГӀо ца хилчахь дер дара, амма шу дайшца-наношца дика хила бохуш Дала аьлла хилча, гӀо ца хилар хӀетте дезаш дац вай, дика хила дезаш ду-кх. ХӀораммо ша жима ваьӀа хиъна, масалан, чуьра ара ваьӀа хиъна, со мел дика ву те, сан дений, нанний, уьш дийна болуш. Я иза беллачул тӀаьхьа ас мел царна доӀа до, мел Деле боьху ас, мел сужудехь дагабаьхкина суна уьш. Ойла йича хуур ду-кх вай, вай мел дика ду. Вайл, вай дайшна-наношна вай хьалха девлча, вай царал хьалха делча, цара муха вайна доӀа дийр дара аьлла ойла йича, тӀаккха хуур ду-кх вай дийриг кӀезиг хӀума дуй. Цундела хӀораммо ойла а йина, Дала шайн дайшна-наношца дика хила бахахь, и дика хила хьовса деза вай. «وبذي القربى», иштта шу дика хилийла шайн гергарчу нахаца, боху Дала. Элчано шен хьадисехь боху, шайна лаахь, шайн бахамехь беркат да лаахь, шайн оьмар яхъя лаахь, оьмар беркате я лаахь, «فليصل رحمه», шайн гергарлонаш хӀиттийла аша, боху. Вай хийлаза го-кх шуна, вайна цхьа кӀезиг-мезиг долу хӀуманца и гергарлонаш цхьацца юкъа хӀума доьхкуш. «واليتامى», иштта шу дика хилийла байшца, боху. Вайн иштта Элчано билгалдаьккхина, со байшина тӀехь Ӏуьналла деш хилла стаг, «كهاتين» аьлла, и ши пӀелг хьалаера боху цо, дукха гена а ца боккхуш, ялсамани чохь тхо юх-юхахь хир ду хьуна боху ду-кх иза, боккха болх бу-кх, даккхий къахьоьгуш бу-кх нах, цӀера дайшца белла хилла болчу байшина гӀуллакхехь Ӏуьдуш берш, церан гӀуллакхе хьош берш, хӀунда аьлча 50 шо кхаьччи да а велча, ша цхьа байлахь висина аьлла хеташ нах бу-кх вайн, масалан, со. Амма жима волуш дуьйна дахь, 15 шо кхаччи дуьйна дахь, шен тӀера да дӀа а ваьлла, хьо болуш хилла болчу нахана а, доьзална, царна тӀехь Ӏуьналла дара йоккха, йолехь хӀума ду, и цу хӀумангахьа ойла еза вай. Шайна бойуш балахь, шайн гергара болуш уьш балахь хӀетте а, шайн гергара бацахь а, бойуш муьлш бу те аьлла, хьо лаха а лоьхуш, церан гӀуллакхе хьаьжча, Элчано ма-баххара, ялсаманехь шаьш юх-юхахь хир ду шуна боху. «والمساكين», иштта шу дика хуьлийла миска нахаца боху. Миска нехан цхьа волу миска стаг хуьлу хьуна, «يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف» аьлла Къуръан чохь билгал а даьккхина, цхьа ца хуучу нахана моьтту и миска нах бехаш бу, Баккъал болу, бехаш болу миска нах хир вац хьуна атта куьг кховдош, я ша вуй хоуьйтуш, и шайн мискаллий царний эхь хеташ хуьлу и. Амма таханлерчу дийнахь цхьацца сагӀанаш закат доьшуш болчарна, доькъучарна хаало хьуна, ша ву моттийта гӀерташ. И сагӀаний, и закатний шайна кхачийта гӀерташ, къахьоьгуш, и закатний хьашт боцуш хила болу нах хуьлу го хьуна. Муьлхха стагга шен оьшуш доцуш хила долу сагӀаний, цо сагӀа дехаран цо неӀ дӀаяллахь, вайна хаийтина-кх, масъалати баб олучунна хӀума сагӀа дехаран неӀ цо шайна оьшуш йоцуш дӀаяллахь, Дала цуьнан дӀайоьллур ю хьашт хиларе неӀ. Цо сагӀа мел доьху, сов мел доьху, кхин чӀогӀа оцу хӀуманга хьашт веш. Иза хӀуманах лардала деза вай, шайна ца догӀуш ӀадаьӀина, и догӀучарна кхачийтархьама. ХӀунда аьлча и дӀалуш болчунна къахьега дезаш хуьлу хьуна, бакъ хилла миска, бакъ хилла пекъар мила ву те аьлла, иза юкъахь харжа безаш, ша-ша миска ву бохучу нахана. Иза мискийн гӀуллакх хьажар, я церан дог хьастар доккха йолехь долуш, и Дала ваьхьа дагардина долчу хӀуманна юкъадогӀуш ду и. والجار ذي القربى бо, والجار الجنب. Иштта шу дика хилийла шайна юххехь болу лулахошца. Цхьаболчара бо лулахой, муьлхха стаг бусалба вацахь, лулахь валахь, и лулахочун хьакъ тӀедужу цунна боху. Лулахо хиларца, цуьнан дика хилар тӀедужу вайна. Бусалба вацахь, нагахь санна бусалба валахь, бусалба хиларна, лулахо хиларна шиъ дужу вайна. Нагахь санна гергара валахь, лулахо хиларна, бусалба хиларна, гергара хиларна кхо хьакъ тӀедужу вайна. И цундела шайна юххера лулахошца дика хуьлийла шу, юкъахь гергарло долуш цаьрца. والجار الجنب, генара хила болу лулахошца дика хуьлийла шу. Юкъахь гергарло доцуш, амма лулахо ву ахь. Я, Ӏеламчу наха ма-аллара, хьо Ӏаш волчу меттигана 40 керт. Цхьаболчара иштта аьлла, 40 керт гена Ӏаш верг лулахо ву хьайн боху. والصاحب بالجنب. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, Жабраил-маликас юх-юха лулахочун хьокъехь весеташ дора шайна, шайн мотталлалц. Дукха ца Ӏаш, и лулахо шайн верас ву аьлла, цо цхьа хӀума шайн Делера даитталц. Ай, хӀокху хьо веллачул тӀаьхьа хьо лулахочо хьоьгара ирс оьцур ду аьлла, моттаделира шена боху дукха цо лулахо хьокъехь весеташ деш. والصاحب بالجنب, иштта шу дика хуьлийла шайн юххехь хила болчу нахаца. وابن السبيل, шу иштта дика хуьлийла новкъахь болчу нахаца. Новкъахь цхьа некъ боха а боьхна Ӏаш хила болчу нахаца. وما ملكت أيمانكم, хӀара таханлерчу дийнахь дац, шайн долахь болу шайн лайшца дика хуьлийла шу. Иза хӀумангахь дика хила бохуш Дела волчунехь, гергара верг, лулахо верг, юьртахо верг, накъост верг хьуна го хьуна, уггар чӀогӀа вовшийн дика хила безаш, уггар чӀогӀа мостагӀий лаьцна, хӀунда аьлча шайтӀано шайн болх бина, цара и шайтӀан кара бахана, тӀаккха и шайтӀано кегийна, кегийна, вовшийн мостагӀий дӀахӀиттина уьш. Иза хӀумангахь ойла ян еза, терго бан беза, хӀунда аьлча: إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا, боху Дала, баккъала АллахӀ Дела везаш вац шуна, ша шех ваккхий вуьйш верг, нахах ца везаш верг. Дала диканиг хезча, пайда оьцучарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.